Ai, mai kiphit ni nge. Yo, chin cho ra kana. Ka spek jong o. Kunu. Va le le hi tong kana ong. Ong, kiva le le ngai lou chu ong. Na dammo chu ong. Insung a kitup khen khen um to kana ong. Do ro kana ong, mai kiphit ni ong. Ei ha. Ei ha. Mai kiphit ni nge. Sa behseh. Ei ha. Tol jin bro na. Hepo, nang ne khamu chu kihou lha tang o. Ahilou le Pathan style la. Ipi ti ma kho? Hung khin lang sei ro. Ipi ti ma na? Pathan toh na kilou e. Pathan toh na kilou e. Acha, acha, acha. Pathan toh ka kilou na. Hung ta, hung ta. Tou, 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 tou. Papa chu ipi style ka lah ham ti chu kan seipeh u chu. Tou, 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 tou. Ho, min ho. Tou boy, kihoulim u te o. Tou, tou, kana. Tou, tou boy. Pathan toh kilou nei sa u ham? Ka kipah e na. Kei Pathan style ka lah hilou chu na. Saikul lama camp ka bol a, hitabang gal, Meitei gal hin in lap uva na. Keiho jong gam a ka hung jam uva, genthei tah a ka hung um u chu. Hiche jou a chu Mizoram a pat a kan vel uva. Ka hung lhun chu alal a ka lal. Abana chu mi hung thi kit, ka lunggim chu papa na. Nangho iman het lou vang uva, kei ka lunggim chu. Ka lungchang hi Meitei gal a hi front line langa che ding jong ka lung a um chu. Ahivang a ka dam theina na tah talou chu na. Hia chu eihon phat beh nei taona ho a, front line lama hin i nam mite genthei ho dinga taona i man jing u chu na. Hiche chu hi a. Hia chu hitabang genthei i thoh u. Tua jong mi thi a kivui lou chu na. Mi thi a kivui lou jong. A inkote kap ding ta ho la na. Hia chu chu ka gel in tin Bible ka sim in tin kisuhtheng ding jong ka ngap lou chu. Phat khat lai chu nangho nei het uva, thingse sana ka um chu la na. Ka khamul ho jong ka kihou a, ka sam jong chomcha cha ka kibol chu na. Thingse la ka um chu la. Tua chu papa lunggim a, hita chu taona ka man a. Ken jong mithi ho a kicheh a vui lim a um toh kah a, ka ti a na. Pathen in eihetsah a, a kicheh khat a hung umdoh kah a dinga ka ti a ken ka nemul hi ka kihoi chong. Tukal kicheh lha o, tia nei sei lou diu. Nanun jong asei ji a, hichu a isei talou diu na. Papa in alunggim vetsahna khat a abol ahi ti hi na sumil lou diu chong. Hiche hi na muda lou diu. Ken i nam mite ngailutna jal a, lunggim vetsahna a, hiche hi ka hoi chong. Kihoisah man hilou. Hiche nahet nam? Aban le, tulai sung hi ken Bible ka sim chu nahet chu na. Bible ka sim jing chu na. Ban le na mit phaten bol ta, iti chun um ji hita. Iti chun um ji hita. Bible ka sim nahet u. Nahon film na vet u chu, TV na vet u chu, Pathan film na vet u chu na. Pathan a numeinu chu hoi chu na. Nahet am? Gollhang ho jong khun World Cup avet teng u le na, Messi style jong alah nom u chu na. Hia chu i vet vetna, i lunglut lutna style chu kila thei chu ong. Tua jong hi kei papa hin Bible ka sim ahi jeh a hi, Bible hi sim a le style lah ding tamtah um hi chu ong. Ruth na jong na lah thei u na. Nahet nei, hitia chu, ahilou jong le, Esther a jong na lah thei u, Esther chu apanga apa thungai ahi ti o. Style lah ding tamtah um chu, nahet nam, David na jong lah thei, Pakai Jesu a jong lah thei, tamtah um chu Bible a hi na. Hiche ho lah a chu kin la ka sim a, ganthi kam bang kida um tah le mi nuinung pen kahi, kati chu na. Bible a mi thupi tahtah ho jong hilou va, ken mi nuinung pen style khat ka lah a ka sei ding chu tunia hi o. Hichu ipi ham tile Mephibosheth kiti khat hi Bible a kimu chu. Ama hi vei tamtah kimu jong hilou na. Ama hi itobang ham itile kida um tah. Ti chu a elbai hi chu ama hi. Na, athusim ka sei lhing ding chu ong. Jonathan jal a ka khoto thei ding Sul chilhah khat beh umlou ham tia David lengpan ahin hol chu ong. Jonathan kiti chu thi hita chu. Na, ama toh Jonathan toh chun David kingai tah ana hi lhon a. Ikikhoto jing ding hitan ikitem lhon chu. Hiche aloipa jal a chu akhoto ding mi ahin holna ahi. Mephibosheth elbai pa hi ahin mu chu me. Ama thusei chu kei papa hi Bible kasim a hi kalhisuh hi chu. Aman lengpa toh kimuto a chu lengpan asei chu. Napu Saul nei le gou kanung peh ding, nangma tah in ka inkonga an ne dinga kin nang kalem jing ding nahi atile. Mephibosheth mi elbai papa tabang, kidah um tah pa chun na, hitia asei chu me kapu, genthei kam tabang, kei bep hi hibanga chu nei khoto ham ati khat. Na, abana David lengpa chu, achapa Absalom in gal a ahin bol a, lengmun ahin chu ahi. Tua hi David lengpa kiseldoh a jam ta chu na. Hijeh a hi Mephibosheth kiti Saul tupa na Jonathan chapa chu ama chun ajui theilou chu ong, a elbai a chu. Lengpa jamna ajui theilou vanga alunggimpi chu ipi ham itile David lengpa hung kile kit kah a chu hiche Mephibosheth kiti pa chun khamul ahol u hi chu ong. Hitia chu lengpa hung angai chu nahet em? Tunia papa in thu kicheh khat um tokah a chu nemul avo lou ding chu nahet uvem? Hiche dinga chu navet lel talou diu, tukal nimusit nalou diu, nivet da lou diu. Kapa hin nampi ngailutna a thu kicheh khat chu aum tokah a Pakai anga ataona ahi tia neihetpi diu chu ong. Hiche kasei hin tin chule. Tua hi, papan Bible kahin sim a, tulai tah hi ka Bible simna hi kin Isaiah kaphah ahi chu na. Isaiah, nahet u chu na, Pathen lekhabu thenga by heart ahipoh chu na hon. Hiche Isaiah chu kaphah hi a, kahin sim, kahin sim ding, Revelation kahung lhun ding chu na. Revelation kahung lhun a kahin sim chai ti, Bible kahin cover chai teng hile, ipi ti dola, kin khat iman diu chu na. Hia chu ipi ti dola iman diu ham ti hi seigil khomna inei diu chu. Nithem ipi ti dola iman diu nadei am? Na. Cake ito ya, awan. Cake. Kanu neo le kapa neo kou ding. Okay. Nanu neo le napa neo hi ikou theilou diu hi ana. Nanu neo le napa neo chu tulai Meitei gal a hi amani hung theilou ding hi a. Bible hi le chomkhat kasim chai ding hita. Kahin sim chai teng chule, na. Kahin sim chai teng le cake isem diu. Cake chu Bible lima isem diu. Oh, Bible lima isem diu. Cake chu papa in ahin at keh ding, na. Mihem changlhah kiva hinglou ding ahi, Pathen kamsung soh a bou hing ding ahi atile. Pathen thu hi hinna ahi ti vetsahna a kin kahin at keh ding. Na, birthday kiu a cake kibol lou pi chu na, kahin at keh ding na, kahin nehsah diu chu ong. Nahet uvem, hiche chu lunggil a itaonau hi chu na. Hiche dinga chu kigot diu chu ong. Cake ineh diu chu papan Bible sim na. Hia chu Bible kasim teng le na eu na pu lei lui lou diu. Papan Bible sim e lunglut tah a sim a, ahin sim chai phat le cake kaneh diu ta khu. Na ngalel kei na diu a kasei hi chu ong. Hia chu ken Bible kasim lou phat jong le papa sim lou lou yo cake kadu cha ve hin ti ta o. Hia chu na. Kakipah in, kakihoulimna ho jong taona in neijui uvin lang, tuni hi video sot tah nunga ikimuto nau ahin, kei jong kahung mul thethu tan kachate kahil chetna jeh tauvin, amaho jong hi tulai sung set le dap kikhel kigo ahi jeh hin, adammo ahat lheh in Thangminhou jong adam pon chule, Kimneihoi jong adam pon. Hiti hin asa thim het hut jeng uvin, taona ngaichat jong kahin phonpeh hin tin, kalah uva hin, Kimi apang pon. Kimi hi hoilama che ham, ipi abol ham ti hi aban video teng chule, kahin vetsah diu ahin. Kakipah uvin, video lhungkei a neivetpeh jeh un nachung cheh uva kipa thu kasei uvin, damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha.